Komið í sæl, Frímann Gunnarsson heiti ég. Nú ríður á. Þetta gott málefni. Nú stöndum við saman að hjálpa þeim sem minna meiga sín. Ég mun á eftir tala við alvöru Afríkubúa og hér ég með fjársterkan aðila sem ég ætla að fá með mér í lið að safna fyrir góðan og betri heim. Hér erum við komin með Jakob Valgeir Hólm, er það ekki? Mm-hmm. Fjárfesti og fjármagnseiganda. Kjölfestu fjárfestir. Já, kjölfestu fjárfestir. Ég verið að reyna að vinna í því að fá fjársterka aðila með mér í lið fyrir góð málefni. Og hérna, við erum að vinna í því að safna fyrir Afríku. Ah, kjömmabrinn. Takka þér fyrir, mikið var. Og fyrirgefðu, það hérna, þetta vín eitthvað skrítið. Það við báðum suður-afríst vín, svona thematengt, mm-hmm. út af því sem við erum að tala En það, ég held að þetta sé finnst eða grænlenskt, Tukulu. Nei, þetta frá Suður-Afríku og það frábært að þeir séu farin að auka Þetta ekki gott, getur við fengið franskt? Það held ég betra, eða þetta eitthvað skrítið. Þeir eru reynda farnar að framlega ágætis vín í Suður-Afríku en ekki nógu gott. Já, ég virði það alveg í þessari tilraun sinni að skapa þarna atvinnu fyrir fólk og svona, en þeir verða að vanda sig. Þetta komið, það að tæknivæðast meira. Þakka þér fyrir vinna. Takk fyrir. Og já, það sem við erum að reyna að gera fá fjársterka aðila til þess að styðja mig í þeirri tilraun minni að tæknivæða Afríku. Við ætlum að fara í samvinnu við Apple á Íslandi og reyna að senda út Apple-tölvur. Já, og kannski það sem vantar mest svona posar. Ég hef stundað mikið viðskipti í Afríku og það kannski það sem að fólk gerir sér grein fyrir að það ekki bara fátækt fólk í Afríku, það líka efna. Nei, guð minn góður, það svo sannarlega. Og hérna, ekki horfa frá því. Og það sem að líka þetta geti nýst svo vel í þessu hjálparstarfi. Mm-hmm. Ég til dæmis, ég hef verið, það hafði maður samband við mig að fyrrabræði frá Nígeríu og ég hef verið aðstoðan eða senda út peninga bara millifæra á hann. Og ég treysti því að þetta sé, hann var greinilega tölvuvæddur sámaður. En svo annað hérna, það nú kokkurinn hér á þessum fína restaurant, þar sem við erum að fá hann fína mat, þá kokkur Afríkubúi. Já. Sem að við ætlum að tala við. Hann heitir, komdu sæll og blessaður. Sæll. Hér hann mættur. Alvöru Afríkubúi. Já, sæll. Jónas. Já. Friðriksson, komdu sæll. Hvað bjóstu lengi í Afríku? Ég var þar í tæpa 6 mánuði og kynntist þessu fólki og þessu lífi. Innanfrá, algjörlega. Ég dvaldi þarna reyndar meir hluta tíma míns inn á hóteli, þetta var erfitt nám, ég var í kokkanámi þar. Já. Og hvað varstu? Á hvaða hóteli? Sun City Hotel. Já, ég sé myndir að já. Ef ég ætti að velja mér eitt stað í Afríku til að heimsækja, þá væri það Sun City. Það er alveg. Það er 5 stjörnur plus. Alveg hóteli, afgirt ekki. Með sína eigin dýragarð, golfvöll, tennisvöll, þetta er alveg lúxus. Ég eiginlega þurfti ekki að fara út á hótelinu. Ég bara spila golf í Marokkó. Já. Það var ekki gott, það kom einhver grassjúkdómar hérna á sumar flatirnar og mér skilst að þetta sé svolítið orðið landlægt hérna í Afríku. Já, þetta er reyndar það er við Suður-Afríku og Afríku yfir höfuð, það herja þarna sjúkdómar á golfvellina. Og það ekki hægt að spila almennilega golf. Þetta er eins og vírus þá? Þetta er eins og vírus, já. Skallablettir og brunni grassið, jafnvel. Og ég meina, ef við pössum okkur ekki, þá gæti þetta Já, teikt sig til Íslands. Já, það hefur verið einhvern veginn. Það ætti að vera hérna á Íslandi til þess að varna bæði bara passa íslenska golfvelli, að hafa svona einhvern vökva sem maður stígur í, jafnvel áður maður fer inn á völlin. Enda er Sahara, bara stærsta sandgrifja, sandglompa í heimi. Það nú heldur betur sandjátt til að komast upp úr henni. Heyrið, en þetta verður málefni, golfvellir í Afríku. Við skulum, það kannski að hrindast að söfnun.